Moyingcwele ithemba lethu nguwe. Moyingcwele uba awungengingqineli Thixo eMamolweni. Yoba ngathi Thixo awundithumanga. Ngabantu bakho Thixo aba abafuna ukuva buciko bam. Bafuna ukuva ukuthetha kwakho Thixo wami. Nakumzimba womuntu, umzimba obuthakathaka, umzimba Thixo omnyama negazi, awunako Thixo amawuthini impilo zakho ngamandla enyama. Moyingcwele ndiyanela ngomzimba wami, sebenza Thixo konke uzukiswe ngenxa yegama lakho, amen. Maniqale ngoxolo ngexesha bangcwele siqala ngalo. Imeko yenze basingaqali ngexesha esithanda uqala ngalo. Unyana uyafika, khona nje into ezincinane bezidityaniswa malunga nezinto esizisebenzisayo zezixhobo zobuxhakaxhaka obu. Nkosi mayinisikelele. Ndiyanithanda ke into ebalulekileyo kuba ndiyanithanda nisenhliziyweni yami, qha ngeke nikwazi uba nizibone nina. Noba ngathi ndiyanifaka ngeke nikwazi ukuzibona uba nifake nonke. Thando endinalo ngani lungapha. Nkosi mayinisikelele. Ndingumntu bangcwele osetyenziswa ngumoya oyingcwele. Into ke ebuhlungu ngomoya oyingcwele ile yokuba abantu bayahlangana ngawe okanye ngam, bagqibe bona. Ndisuke ndixelelwe okokuba kunabantu abathi, ndiye ndiyithethe ke loo nto so that abantu bazi uba noba ngahlangana abantu mna badibane kusandiyazi into abantu abazoyenza ngam. Akwaba ke abamama ayingabo abalapha eMamolweni. Kunegquba loo mama elihlangene ngam, but abatyhilwanga uba ngaba lapha eMamolweni. Kodwa uba ngabaseMolweni, I veil them. Mandiyiphinde. Kunegquba labantu abangomama abaninzi abahlangene ngam, bafuna ukwenza ububi kum. Loo nto sendiyazi, ndenzela uba baqine kakhulu, bangazi kancinane ayokwekwe le abadibene ngayo. Sendiyazi yonke laa nto abayiqulunqayo. Uba ngabaseMamolweni, ndithi ndiyabavela bathi into ongaziwayo. Why? Ndiyazi into abayiplenayo. Xa uthunywe nguThixo awungowamntu. Mandenze kanje. Niyambona umntwana lo? Niyambona umntwana? Niyambona umntwana? Wonke umuntu oligqwirha ubezelwe njengalo mntwana. Engelo gqwirha. Siyavana? Wonke umuntu othakathayo wake wangangalo mntwana engazi noba woze athakathe or athakathiswe. But xa sele umuntu efakwe kule nto uyalibala uba wayeke wangumntwana. uThixo sele evele ekhona. Nisekhona? Uzophuma eTV nomntwana wakho, ubone egoli ngo. So ndirharabat nazi bangcwele, wonke umuntu othakathayo akazalwanga ethakatha. Wonke umuntu oligqwirha akazalwanga eligqwirha. Ujoyinisiwe or ujoyinile engelilo. Siyavana abazalwane? Ngexesha ajoyiniswayo sele uThixo kudala ekhona kunabo. Ngengqondwana ke encinane baye bacinga baba namandla kuba hleze betsatsela nina.
Siyevana bacinga baba namandla hayi ndizothi uba ngaba lamagqwirha abamama endibaboniswe nguThixo ngabalapha eMamolweni kuba akutshonga ngabaphi ningathi ndithakathisile. Siyevana ningathi uMadikiza uyathakathisa but ndithi andixoki. Kunequmrhu labantu abangomama abaninzi abazamana nam. Uba ngaba lapha ndiyabavela. Siyevana andibastopish, they must continue. Sibona ngophi umzozo uvalo kukhona mna kukhona bona mazilime ziyekeni. Uyena Madikiza ke lo mina niphindele ndiyazi ba nawuthi ninokiwe ndithi mna ndithunywe nguThixo ndisetyenziswa ngumoya oyingcwele undibonisa izinto zisaplanwa. Siyevana bayagqiba bona bengazi ba umoya oyingcwele uzofika mna athini kum ngabo. That is why bayothuka if bekuthiwa ngabalapho uba ndiyazelaphi into yomama abaninzi abahlangane ngam befuna ukwenza into elisikizi ngempilo yam. Ngelishwa ke iBhayibhile ithi singabambe belizwa nethi right masiyeni ke ngoku nansi ke into bangcwele eyenza ndiqiniseke uba I veil them. Siyevana nalelizwi lo xa into uyityhilelwe noba bekuthiwa uzawubulawa ngayiphini indlela suba soyika ingatyhilwa into embi ezokwenziwa kuwe. Bulela xa ityhilwe before yenzeke. Bebena undiqubula bandifumane uba ndithini ndingazi kuba bendingazi uba nalizwi lakuzithethelela ngoku nandi lizwi. Alright mawabe mabini ne ndifuna ndiyanifundisa ngoku andifuni magwala abantu abalincancazelayo. Nali lizwi xa utyhilelwe nguThixo ngobubi okanye ngokuhle. Deuteronomy chapter 29 verse 29. Mamela xa kunento oyityhilelweyo embi eyothusayo bulela ayisenamandla into embi etyhilwe kuwe phambi koba yenzeke. Xa utyhilelwa nguThixo nazi izinto omazilindele. uThixo uyakutyhilela into engazuyiphephisa. Uyakwazi uba uThixo ayityhile into kuwe angakuphephisi kuyo but wenzele uba xa seyifika ungothuki ungoyiki ube namandla. Siyevana yinto yokuqala le. uThixo umzekelo xa amagqwirha ayezise i-kidney stones ndizobulawa ngentlalutye ezintsweni zam, uthi uThixo andityhilele athi ke abe sendipha ilizwi elikwincwadi yaMakhwelo 2 chapter 12 lamazwi athi ubabalo lwam likwanele ngena kwelidaba ngondisesibhedlele kuthiwa ndiyafa sele uthe uThixo ngena kwelidaba undityhilele. What? Andithi ayizukwehlela but ngena kwelidaba ubabalo lwam lukwanele. Andityhiliwe ayithethi xa ityhiliwe ayizukwenzeka. Enye into ityhilwa ungene kuyo but ingatyhilwa ungene kuyo ayinabuzaza empilweni yakho. Siyevana? Okwesibini, xa ityhiliwe uyakwazi ukuba uye ezwini njengeli lizwi elikuDuteronomy chapter 29 verse 29 elithi izinto ezisitheleyo zezikaYehova uThixo wethu
izinto ezityhilekileyo zezethu nezonyana bethu kude kuse ephakadeni ukuze siwenze onke amazwi alomyelo. Ngamanye amazwi, ndingatyhilelwa mna ngento sendisazi uba kumele ndithini, ndiyobulela kuThixo. Jongani ke, xa ndinokukhohlakala, ndinibonise, xa ndinokukhohlakala ndingawabetha amagqwirha phambi kwenu ngoku. Siyavana? Ndinibonise. Jongani bangcwele, niyabona ingxaki yenu aniyazi le nto. Jongani, ndingawabetha amagqwirha phambi kwenu ngoku. Hayi, andizixelwa nini, qha ndiyanifundisa. How do I beat them agqwirhas? Ndiwabetha kanjani? Andisendityhilelwe nguThixo, amandla akum. Mamela ke, ndiya kuPsalm 35. Andisendiwazi uba ngamagqwirha. Alright, ndiyabona Psalm 35. Bambana Yehova nababambana nam ngegama likaYesu. Yilwa Yehova nabalwa nam ngegama likaYesu. Ubulikhakha nengophethe usukume undincede ngegama likaYesu. Hola umkhonto uvince indlela yabandisukelayo ngegama likaYesu. Mabadane bahlazeke abazungula umphefumulo wami ngegama likaYesu. Mababe njengomqubu phambi komoya, sibatyhale isithunywa sikaYehova bawe ngegama likaYesu. Andisosazi uba kunentshaba ngoku wenza impindi amshaye ngezwi. Ndiye kuPsalm 70. Ndiyanibona, ndiyanifundisa magwala. Ndiye kuNomso 70. Umthandazo wokucela uncedo lukaThixo olukhawulezayo. Yayiva le? Kuhawuhawu. Masiye ke ngoku. Andisendisazi, andibizi igama lamntu. Bangcwele, yabona into ezondibetha, iBhayibhile nina yinto yokuba xa uye enkonzweni uphathe iBhayibhile anisebenzisi to fight. Psalm 70. Ndinibonisa bangcwele uba ndiyanifundisa, andikwanki mna. Abathakathi gqibele bona ndineBhayibhile, izwi likaThixo elinamandla, ndinkwantye ngamagqwirha. Whoa, not me. Umthandazo wokucela uncedo lukaThixo olukhawulezayo. Thixo, khawuleza undihlangule emamolweni ngegama likaYesu. Yehova, khawuleza undincede ndisemamolweni ngegama likaYesu. Mabadane babe nentloni abawufunayo umphefumulo wam ngegama likaYesu. Mababuye umva bahlazeke abananze ukuba ndihlelwe bububi ngegama likaYesu. Mababuye ngenxa yomvuzo wedano labo abathi kum tshotsho tshotsho ngegama likaYesu. Mababe nemihlale bavuye ngawe bonke baququlayo. Siya kuPsalm 94. Alingcuma ndiyadlala ndiyawabetha. Ngicuma ndifunza nje ndiyawabetha. Ihleli ku. Umthandazo wokucela ukuphindezelelwa nokuhlangulwa. Thixo wempindezelo Yehova. Thixo wempindezelo bengezela ngegama likaYesu. Phakama mgwebi wehlabathi, babuyisele impatho yabo abanerhatshi ngegama likaYesu. Kunini na abangendawo ngamagqwirha lawo Yehova, kunini na abangendawo bevuyelela
balephuza amagwebo, bathetha ngokusa, bayandolosa bonke abasebenza ubutshinga, batyumza abantu bakho Yehova, bacinezela ilifa lakho, babulala umhlolokazi nowasemzini, bancenitha inkedama. Bathi ke akaboni uYehova, akagqali uThixo kaYakobi. Qondani nina baze zityhakala ebantwini ngamagqwirha lawo. Nina zinyabi niyakuqiqa nina bathakathi. Kusho mna ke ngoku ayikho eBhayibhelini ngabathakathi. Umthethisi wenhlanga akayikohlwaya na ulofundisa abantu ukwazi. uYehova ngumazi wengcinga zabantu ukuba zingumphunga. Psalm 109. Jongani, ndinifunza iBhayibhile. Ukukhalela impindezelo. Thixo wendumiso yam, musa ukuthi tu. Ngokuba bandakhamisele umlomo ongendawo nomlomo onenkohliso, bathetha ngam ngolwimi lobuxoki. Bandijikele ngentetho zentiyo, balwa nam ngelize. Ekubeni mna ndibathanda, bona bayandichasa, ndibe mna ndithandaza. Endaweni yabulungisa bandibuyekeza ngobubi. Ekubeni mna ndibathanda, bona bayandithiya. Ngabathakathi abo. Misa ongendawo abe ngumveleli wakhe, eme uSathana ngasekunene kwakhe. Funa ndiye kwendawo strong kanye. Ngokuba ndilusizana, ndiluhlwempu, inhliziyo yami ihlatyiwe phakathi kwami. Ndinjengethunzi xa lolukayo, ndiyemka ndipheshethwa njengenkumbi. Amadolo am ayageqa kukuzila ukudla, nenyama yam ibhityile tu ukutyeba. Ndithe ndasisingcekivo kubo, bendibona bahlunguzela intloko. Ndincede Yehova, Thixo wam, ndisindise ngokwenceba yakho. Bazi ukuba sisandla sakho eso, ukuba kukwenza kwakho Yehova. Bayaqalekisa aba uyasikelela wena. Besukile bema bayakudana, uyakubuya yena umkhonzi wakho. Abandixhasayo bayakwambatha ihlazo. Kuzawuhlazeka umntu apha olwa noMadikiza. Baxelelene andilohlobo lokuliwa mna. Umntu ofuna ukubona ububi behlela yena makadile nam kanje. Khona amagwala. Bomntwana bacela amagwala. uThixo soze atyhile into aphinde uyekele. Not uThixo. Uthi uJeremiah chapter 33 verse 3, ndinqule ndikuphendule ndikuxelele izinto ezinkulu ezinqabileyo ongazaziyo ngamagqwirha. Amandeniyeke ndinifisa nje uba jonga abangcwele i-challenge yazo amagqwirha awayazi le ncwadi. Babona nina niphethe le ncwadi ningayazi ba iqulethe ntoni. Bacinga uba nam ndinjalo. Le ncwadi yeyokulwa, le ncwadi nomlilo, le ncwadi yadubula. Ingxaki iBhayibhile
eBhayibhile. That's why nditracer aniyazi le ncwadi maXhosa. Akekho umuntu ongalwa nawe unale ncwadi. Akukho umuntu ongakuphakatha unale ncwadi. Ndiyawatshalenja hayi ngamandla wami kodwa ngale ncwadi. Hey! Ubutyebi bulapha, impiliso ilapha, inkululeko ilapha, ukuhlangulwa kulapha, uloyiso lulapha. The Bible umkhulu. Kanike manze ngishumale ngawo. Ngidubula ngawo lento yamasiko ngomso. Abangithintile banaba. Hey, bangithintile. Ngishentshumayelo ngoku. Ndifuna unibonisa amandla eBhayibhile. Sodibana ngomso nale yamasiko. Uphathuwa izolo. Ake singene. Sithethe ngezwi likaThixo. Yebangcwele. Let me tell you. Ubutyebi enibufunayo bulapha kulomqulu. Yonke impendulo yengxaki yakho ikulomqulu. Wathi ingxaki aniwazi umqulu. Manje nitishe ngomqulu. Ndiyawatshalenja amagqwirha nothawa lapha ehlabathi lonke ndilwe ngomqulu. Akaniphi into engazi namhlanje. Ake siyapha. Ndithe kuni into enibethileyo bazalwane ubuxoki. Ukuthisha wrong history. Ndithe kuni ngo-1652 ufika uJan van Riebeeck engazange kusicolonize. Kufika uJan van Riebeeck ezihambela ijeni befuna uspice eIndia. Benze i-refreshment station eKapa kusathiwa yi-Cape of Good Hope. Ingabanye basuka eHolland amaDutch bengena kucinezela bedlula ngolwandle bengazange South Africa bedlula ngolwandle. Ngabantu abamhlophe boqala ukungena eMzantsi Afrika. Kwazofika uhlanga ndawunifundela ngomso lona because ndifuna ukubetha namhlanje usathana ngezwi cha. Ndawunifundela ngomso oluhlanga phathi. Let me just paraphrase intshumayelo yami yangomso. Kuyaxoxwa bubuxoki lento ithi iBhayibhile yayizozikhoboza yiyo lento antichrist uyazihambela nje because abantu abathetha kakubi ngeBhayibhile sebegwetyiwe yiyo. Wonke umuntu owenyekisa uThixo izwi likaThixo selegwetyiwe kwangayo. Abantu abamhlophe bazindidi ezimbini. Namhlanje zawuthetha ngabantu abamhlophe abazise iBhayibhile. Ngimayeka bocolonize abantu abamhlophe abacolonizayo abenza ilizwe lethu ikoloni sawungena kubo ngomso plus namasiko. Ngenxa lento amagqwirha funa ubethe uxela namhlanje. Namhlanje ndifuna ukubetha abaphakathi bayoxela ngezwi likaThixo qha.
ezaseAfrika bezi groups ezohlukahlukeneyo ezingena mission ifanayo ibackground yayo. Abaqala baye bazotshintsha inkolo yethu ndishilo izolo. Baze bazosilahlekisa, bathimba imihlaba yethu, batshintsha imveli yethu. Ababelungu bathinta iziseko zenkolo yethu. Inkolo yethu bezimbini, bekuyinkolo yamagqirha iluncedo ebantwini. Inkolo yamagqirha ndoyifunda ngomso ibiluncedo ebantwini. Nee-groups zamagqirha ezintandathu ndawunazisa ngomso, zazintandathu iintlobo zamagqirha eluncedo ebukumkanini bethu, eluncedo kwimveli yethu. Amagqirha okuqala, andithethi le nto yanamhlanje. Okwesibini, ndawunibonisa ngamasiko, ubuhle bamasiko emveli, ubuhle bamasiko esintu nokulimala kwawo ngobugqirha. Andifuni kuyinkuntuza lento. Amasiko alinyazwa bubuthi bubuthakathi ngokwamkela inkolo yasentshona namasiko wayo. iBhayibhile ilandele kamva sele izolungisa umonakalo owenziwe ngabamhlophe abafike kuqala bengaphathanga iBhayibhile. Maniyityhile ke ukufika kwayo kweli lamaXhosa. Masiyenike baba mntanam, ityala lamawele ngokubhalwa ngo-S.E.K. Mqhayi, Professor S.E.K. Mqhayi. Nimamele ke ngoku, page 42. Okuyaba besemhlabeni beli la namhlanje ndizonibonisa iBhayibhile nokwathethwa nguThixo ngeBhayibhile ingekafiki kuthi. Bazalwane, amagqwirha, ndithi amagqwirha soze amthande umuntu onomoya oyingcwele njengam. Hosanna to the highest. Hosanna, Hosanna to the highest. Intona yanzu umuntu angathakatheki itawe. Intona yanzu umuntu angathakatheki sisikhundla. South Africa, South Africa, South Africa. Zama usathana ukuyenza ebantwini ebalibazisa
kokuphatha iBhayibhile bathandaze bengena moya oyingcwele. Bazalwana, yi-waste ukukhonza kuqengeleka iminyaka ungabhaptizwanga ngomoya oyingcwele. Abaphakathi basebenzisa umoya, amagqwirha asebenzisa umoya. Ngeke ulwe nawo ungekho kumoya wena qala. Ukuhamba icawe mama ayizunceda icawe ungena moya oyingcwele. Jonga azofika amagqwirha uphethe iBhayibhile athi masihambe nawe nje akubambe kapha nakapha uvele emthandazweni. Bazalwana, liphelile ixesha lecawe ungena moya oyingcwele. Akuthakathwa kuyakhutshelwa ngoku. Ninani na? Jonga kwinkonzo enikuzo kungathiwa namfundisi akashumeli yathuka bagqityiwe. Kugqitywe bona qala. Senditshilo kwinkonzo zenu umuntu oshumela njengam kungathiwa akana message akanalizwe bagqityiwe ngabathakathi. I find no reason ohlala ecaweni ungena amandla amagqwirha abe ngaphezu kwakho uphatha iBhayibhile yathandaza. How comes? Hlobo luni levangeli luwiki kangaka kuthakathwe ecaweni ukhona uboni. Uzobona ngizongena moya oyingcwele. Yo Thixo, andifuna ndishaye hayi wena phale mani nomona. Bazalwane, andilwi nani, libalani ngomoya oyingcwele nisadla inyama zamasiko. Andinkuntuzi lodo ithethwa ndim ndingumthunywa kaThixo yaye akekho umuntu ongajiki into ethethwa nguThixo through me. Manje niphendela andinixokisa, libalani ngomoya oyingcwele nisadla inyama zamasiko, nisadla inyama zembeleko, nisadla inyama zentonjana. Noba ungayiphatha lo Bhayibhile amagqwirha akudunusela qha athi ngowethu lo. Ningase nicaphukele ndimo wazi umoya oyingcwele soze ahlale umoya oyingcwele kudliwa into eyinqambi. Ninani nakakade andifumane ngandithandi andifuna uthandwa ningakade ndiyathandwa nguThixo. Kuncedani noba nindithandanga noba ungathi yandidlisa mna ipoyizini yandityebisa. Undibekela ingozi ndijambe ngapha kwayo, undigwaze kophuka ibhoso ulingangeni kum. Ucuma ndiyexoka, try me. Zophuma apha ngoku, try me nebhozo lakho andixoki. Osithembileyo singaphuma aliphathe lakhe sibone uba ngubani ozophuma apha egwazekile. Khona mna andixoki makwethini, try me now singashikela. Uyagwazeka uThixo, uyadubuleka uThixo, uyadliswa uThixo.
Nxiba uThixo, unxitywe nguThixo, ungagwazeki, ungathakatheki, ungadubuleki, ungadliseki. Nxiba uThixo, unxitywe nguThixo. Wenze John chapter 15, hlalani kum ndihlale kuni. Ukunxitywa nguThixo usezwini. John chapter 15, hlalani kum ndihlale kuni. Leliphi igqwirha elingathi uhleli kuThixo ehleli kuwe likuthakatha? Akahlali ke uThixo engekho umoya ingcwele emntwini. Yo, hayi namhlanje sishubile, hayi sishube impela. Inyaniso mayipoqe Madikiza, mayifeyite ofile inkomo. Tofa inkomo Madikiza, zife zitofile. Nisekhona? Masike ngoku embalini yeBhayibheli. Sike siyeke yona, siye embalini yayo, masiyeke. Ncwadi kabani? Kamqhayi, Tyala Mawele, verse chapter 4. Verse 42. Chapter 4, verse 42. Ake bangcole ngibuza ichapter iphi encwadini? Isihloko sami sesine kwi-page yamashumi nesibini. Chapter 4, verse 42. Isihloko sesine ku-page 42 kule ncwadi Tyala Mawele. Ndiniqhuqa namhlanje lento abantu abanibhidisa ngayo ngeBhayibheli. Ndifuna wonke umuntu olixoki ngeBhayibheli ongumXhosa niyomphendula nithi kuthe kanti awazi into nangona uphatha iBhayibheli nje. Masiyenike. Bendisatsho ke ndisithi inkosi ifike ekhaya kukho abafo abathathu abaze kubika ukuba ukhulile akasekho. Nihamba nam? Ayonto into yenzeka nyani. Amagama alamadoda abezobika nguGalada Sobi, uMzangwa, nguDileka Fusini, uMqoqwa, noMoyikwa Siduli, uMqwambi. Babe nomfana wasemavundleni uVula. Ngelifutshane lamadoda afike abika ukuba athunya ukuba aze kushumayela umphanga kaKhulile. Who is this Khulile? NguKhulile kaMajeke, endimregada mna as umprofeti wokuqala kwaXhosa ochaze izinto ezinkulu ngeBhayibhile ingekabikho. Phambi kokuba lo mphakathi ukhululeke lo alishiye elilizwe, ukhe wanembizo ezinkulu nenhlanganiso isithuba senyanga yonke phofu engaguli. Uqale ngokuyolela insapho yakhe yonke wayabela ilifa. Ibisenza njalo indoda enkulu xa izohamba, ibingavale kusafe indoda enkulu. Ibibiza usapho yabe ilifa ithethe izinto zokuvalelisa ihambe indoda enkulu. Wenze njalo ke naye ukhululeka kaMajeke lo. Uqale ngokuyolela insapho yakhe yonke wayabela ilifa wagqiba ngakuyo. Uye ngoku kowakomkhulu umzi washumayela ukuba seleza kuba nyanganye kuphela kweli lizwe. Uyayolela ke ngoku uya komkhulu uyoxela uba ndityhilele uba iintsuku zami emhlabeni zifinyele ziphelile, ndizawubhubha. Uzisa ke bangcwele into endifuna tata uMxhaka nasezinkonzweni ithethwe ukuze iBhayibhile ibe namandla. Mayityhilwe ifoundation yayo ukuba yaprofetwa. Zange ifanize nomlungu nje, yaqala ngesiprofeto. Iprofetwa ngubani? Masiveke. Mamela ke nako ke ngoku ukhululeka kaMajeke eyolele. Nimambe le verse le nto yokuqala, nimambe bangcwele, nimambe kakhulu. Uthi uMajeke umprofeti lo
uchaza izinto ezizakwenzeka zingabikho njengamlo eSouth Africa. Uhambisile wathi indawo yokuqala umzi mawulahle ubuthi. Yo, ayibona ngolento yokuthakatha indola kanti lento yobugqwirha indala kangaka ethe prophet. Hayi manje ndiyiphinde bazalwane. Ezi Arami bethi into endala mos. Indawo yokuqala umzi kaXhosa mawulahle ubuthi ithetha ukuthi umzi kaXhosa mawuhlukane nokuthakatha. Umzi kaXhosa mawuhlukane nobugqwirha, which means njengoba ukhulile eyolela ingwevu sele mkantshi bomvu ngesizulu ugugile kodwa ukhalima ubuthi kwisizwe sikaXhosa, ukhalima ubugqwirha obabusele bondele kwangela xesha. Mamelani bangcona, if ubugqwirha babukho ngeli xesha lomajeke kumele babunjani ke ngoku? Uba babukho ngo-1718 something aba phayqaleni babuvele bukho ubugqwirha, kumele ba ngoku bu-multiplied times ngoku. Mamelani uzova into emnandi luza abanyana ndingatyimileki ndiwa masiyeni ke bangcwele. Uthi xa idlula apha ebuthini kukho amaxesha amahle azayo ngaphambili, kodwa nawosizi akho azayo. Akaprofeti yabona ayisiprofeti esimangweni xa uchaza izinto zingakenzeki. Umprofeti ke lo bani umajeke nkosinyana uthi kukho umfo oya kuvela kwela kwaRharhabe athethe izinto ezinkulu zokuphila. Apha uchaza ukuza kukaNtsikana kaGapha, omnye umprofeti obezawulandela yena. Kodwa ukuba akaphulaphulwanga njengomadikiza lo eSouth Africa, ukuba akaphulaphulwanga intotho yakhe iya kuba kukufa esizweni. Ngamanye amazwi, njengoba uThixo wandithuma eMzantsi Afrika andahoywa, kunjani eSouth Africa ngoku? Noba ningaboni nina manje ezilalini kube eMzantsi, kubi eMzantsi bendinikiwe nguThixo kwango-2015 kwathiwa mandinicenge, nango-2016 kwathiwa mandinicenge abandiva abantu. Yaqala inqumbo ka-2017 saqala isiprofeto. Kunjani ngoku? Hambani na nice, don't worry nezinto zomane zisenzeke, kodwa into yami izovakala namhlanje. Uthi kodwa ukuba kaphulaphulwanga intetho yakhe iya kuba kukufa esizweni. Bazalwana, ndisabacenga abantu, umntu othunywe nguThixo, umntu ongumprofeti, yingozi ukuthi into ayithethayo, one, ningayinanzi, ningayihoyi, ningayikhathaleli, niyisekele phansi. Ayiyongozi kuye, yingozi kubantu ebebekumele batheni bahlangulwa ngesiprofeto. Masiyenike sidlule. Indawo yesibini, laa nto yayithethwa nguNompumza yovuko labafileyo ikho. Kuthetha umuntu iBhayibhile ayikabikho, kodwa ungqina uvuko lwabafileyo. Uthini ngayo?
lo tata abangcwele uthethiswa ngumoya oyingcwele izinto angazaziyo naye ezizakwenzeka selefile. Uyaprofeta ngesixhosa. Uthi iyakuthi ukuze icace le nto yovula abafileyo ibonwe saphambi nam, ibonwe ngomqulu. Hey, ndifuna la lele eke iradio nale bangcwele. Igama elithi mqulu lithetha lencwadi. Kuprofetha umuntu ayikho iBhayibhile, kodwa ithe yakufika iBhayibhile kumaKorinte chapter 15 yangqineka lento. Lento iprofethwa, thank you girl, iprofethwa ayikabikho iBhayibhile. Kuthethwa ngovuko lwabafileyo, liyaprofethwa. Akukabikho nephepha leBhayibhile, but sekuthethwa ngovuko lwabafileyo. Ithe ingafika iBhayibhile xa utyhila kwincwadi yamaKorinte oqala chapter 15, laa nto yayiprofethwe ngumajeke nantsiya uvuko lwabafileyo. Ndifuna abantu baphikisa iBhayibhile ndibuze uba yintoni abangema ngayo eyogqitha le. Masidlule. Uthi iyakuthi kuzicace ibonwe ngomqulu oyakuza uvela entshonalanga uphethwe zintlanga ezingaziwayo eziya kuphuma elwandle. Kuthethwa ii-missionaries. Bazalwane, xa kuthethwa ngentlanga ezizawuphatha umqulu, yayingezo settlers, yayingezo colonizers. Besezivele i-colonizers ziwucolonizile uMzantsi Afrika. Besebevele abathimbi bomhlaba bewuthimbile uMzantsi Afrika. Then iBhayibhile ke ngoku yayizolungisa isimo sokonakala kwethu ngenxa yabasemzini, ngenxa abamhlophe abajika inkcubeko yethu, our culture. Kwalandwa le culture yabo yasikhupha kuThixo, yasikhupha qamata, saxabana noThixo, saqunjelwa nguThixo. Walandela ngantoni? ngeBhayibhile ke ngoku ezosinceda kwinkqubo yakhe. iBhayibhile yayizoba sisisombululo kwimeko ebesele sikuyo kakade ngabamhlophe. Kungekho kuba sabuya umva sebelapha, sithathe yonke ipoison yabo sayidla. Ukuyidla kwethu ipoison yabamhlophe yaxabanisa thina noThixo wethu ebesimnqula without knowledge of the Bible. Hamba tix. Uthi mazeke lo mqulu niuxokise ukufunda. Nangoko apha ententeni ningamaKristu nisonga izandla nonke kho babini bathathu abaphethe iBhayibhile baza kuThixo abaphathanga iBhayibhile. Nigqekile. Awunawushiya isixhobo kwakho uye emfazweni. Sisemfazweni apha. Where are your Bibles, maKristu? Isendlini. Ijoni liyaphuma lemfazweni lesiyumbu. Ijoni kaloku xa ungumKristu naphi namagqirha akulindele. Iphi intonga yokuhlanganisa? Where is your Bible? Isendlini. Ngomso ndifuna abantu abathi bahamba noMadikiza elo nalo aphathe umqulu wakhe. Xa utyhilwa sufundelwa kowam fundo wakho. Ngaphandle komama abangafundanga ndiyaba understanda bona zabafundela kulwabo umqulu. Kodwa umuntu omtsha
umtshakazi onesikolo ashiya umqulu ashiya iphondo kulo sathana useka nje Mamolweni. I wonder xa ulapha eMamolweni ungena lizwi uphila kanjani shem? Zinkala kaphatheka lokwezini nina. Sifuna umuntu ozothi nobulele alale ngezwi, xa ivuka avuke ngezwi, xa izophuma aphume ngezwi, xa ingena naserhamenteni ungayithembi irhamente ncam. I not apha eMamolweni mangcwele irhamente ungenza bakula 20 uyirhamente yakho i17 yonke ngabathakathi, only 3 right. Soze mna ndithethelele icawe andikhathali noba ingabizwa ngecawe esindisiweyo ethetha ngazo zonke ilwimi. Ubugqwirha busecaweni, yasindiswa lo cawe ayasindiswa. Buninzi ubugqwirha ecaweni, full stop. Bendicinga amagqwirha undenzela ntoni? Andifuni imali zawo mose, andicenge ishumi samagqwirha mna mawuziqenqa mani ishumi sawo. Tyhini ndiyakhushwa nguThixo mna ndiyititshala, uzozibonela uba ndondliwa yintoni. Tyhini le sishubile ne sijonge phakathi ezomnosho ndisazonichana ke makhehla. Endizulinga ungezi uzawukhama uThixo uzoqalile nje, because nizoncedwa ile mvuselelo kwathakathelwani kakade. Hayi bangcwele, what is a benefit of killing somebody? What do you gain? Yintoni odube nayo ephucukileyo xa ubulela umuntu? Awunantoni xa uzawubhola izithunzela kwakho? Hayi, usholikhulu phambili, hayi, sholikhulu phambili. Nisazawuphendula kuThixo ngabantwana babantu aba. Ivaliwe imizi nguwe lo. Xa ingathi yagqiba eyunivesithi, khilikithi. Xa iqala ukwenza indlu yezigi, khilikithi. Xa iqala ukuthi yalotyolwa, khilikithi. Monashe umuntu omnyama ongayifuni inkqubela kokwenu, Satan. Chokuni ngqo. Nondenza nto engokalapha mina. Umntwana icela ngutata okay nani. Tata mxhaka ucinga lo Thixo ndawuphinde ndithini inkosi yami yami. Hayi, na back to Southernwood. Back to him. I will tell and tell. Ndinishiye anizundenza kwanto. Utshali mana ndiza lapha nje awudakakho nto wakho anovusa napho madoda. Anovusa abantu bam napha. Hayi ngeke benza apha. Sebevile baziyaduma. Jamba bangcwele ndilapha. Le lali yenu zenithandazisane nam. Yilali engafuni kwa development. Yonke into eMamolweni engathi izawunceda abantu. Le lali ine-potential, ingaselwandle, inengca, inamanzi, inomhlaba, but turheslet banivalile. Jongani, ndithetha njengomprofethi. Umuntu ofuna ukwenza into emva kwale ntente ndiyakhulula, ozawulwa le nto ndithethayo
kwawungcwatywa yena bakaguquki. Akayifuni uThixo le nto yokumonelana kwenu. Akayifuni uThixo le nto yokumonelana kwenu ma-Afrika. Besingabantu thina abangabelaniyo, bekungebiwa bekunqonywana. Umhambi ubethe zihambela phaya anikwa amasi anikwa ukudla kungabuzwa mvelaphi. Kunzima bangabeka umuntu wakho ngokalisigebenga. Konakele ntoni ma-Afrika? Let me tell you, yi-witchcraft ke leyo. I-witchcraft yomuntu omnyama inzulu kuneyomlungu. Umuntu omnyama akafuni kwanto engathi yangogqitha. Balwa bale bade balwe nange-membership yecawe. Uba ngaba nje bandilapha kungavuka isetyana apha, abafundi bale ndawo ndingayibekela ikrwempa ngabo. Thatha abantu bam, thatha Sathane nabantu wena. Andizuyenza loo nto. Ndithunywe nguThixo, andingomxabanisi. Udulwe nangamarhamente. Umuze singabhekishela kuwe esamze-7 angapha amanesi kuwe ama-13 ongathi nezigusha neyabantu because niyasengwa. Kudlwa nina qha niboni. Hayi abafundisi bangase bandicapha ndibadepha inhlanzi. Ongenzi right akangomfundisi kuwo. Akekho umuntu ongumfundisi ayikunakukhalwa elalini ngaye engumfundisi. Ayingomfundisi lo ngabatsotsi bamosha into yethu. Bangcwele ithi incwadi yeBhayibhile andithuki mna ndimanda ikota. AbaseFilipi chapter 2 yimani nale ngcinga uKristu Yesu awaba naye ethe engunyana kaThixo wasuka yena wangena phansi. Umuntu onoThixo akaphakami, umuntu onoThixo uyathobeka because uthi uThixo ozithobayo ngizamphakamisa, oziphakamisayo ngizamthoba. Secret yokuhamba noThixo intobeko, obedience and submission. Kulo nkonzo yakho you are going nowhere if u-undermine umfundisi, u-undermine umkhokheli, you are going nowhere. Namunganesidanga uphathwe ngumuntu ono-7 because wonyulwe nguThixo. Submit and obey. Phansi ngemphakamo endlini kaThixo. Phansi ngokuthanda isikhundla endlini kaThixo. Nivulela ilophole angena amagqwirha lula ngezithuba nezivulayo. Close the gap. Close that gap. Yo, andimpoli namhlanje ngabe kunje ngotolayo. Or neza lende amagqwirha namhlanje kutola mina. Hayi ndiyantwela ngoku. Ndenza lento yawo ndiyantwela. Thethe into eziMadikiza. Ayigezi ntwana itheni? Ayigezi man, ayigezi. Ithethe Mamolweni afika kanini nihle sentoni ntwana? Zange yageza kanje. Ayigezi yaphetsula ngo-itheni. Kaloku ngiyasihloba pho kwamaqabuka ndigeza ndithembele entweni. Ndingathi iwu nditshwa endlini kwamaqabuka. Haleluya. Masiyeni ke. Maze ke lo mqulu niwuxokise ukukhangela kuba kuphezu kwawo ukunyuka nokutshona kwesizwe. Sisiprofethi wesi. Ukuphakama kweSouth Africa kuxhomekeke ekuxokiseni lencwadi. Mandiphinde ndio bandifuna elizwe lethu. Maze ke lawo mqulu the Bible niwuxokise ukukhangela kuba
kuphezu kwawo ukunyuka nokutshona kwesizwe saseMzantsi Afrika okanye samaXhosa ngokwalapha. Yindawo yesibini lephelayo. Indawo yesithathu yaprofeta lo mfo uzawubhubha seseliba nje ayikhabi nqawo. Indawo yesithathu yintetho yentombazana abaya kuthi abaninzi intshabalalo yesizwe nohlanga luphela kuba kuya kubhubha iinkomo kuthi tu nabantu bafele ezindle linuke ilizwe libe yilonto. Lonto ke ayikuba yimbubho, iyakuba lidini elenzelwe lo mqulu uyakuza awukabikho. Akunawuthiwa esiXhoseni lo mqulu uzayo kanti sowukhona. Uyaprofethwa ngukhulile Majeke umXhosa. Uprofetha iBhayibhile ingekafiki kuthi iseza nabamhlophe. Ngamanye amazwi akuvanga kwasa sesibona iBhayibhile iqale yatyhilwa. Kwakhona amazwi athethwa ngayo abahoya abantu selityhilile. Masiyeni kwakhona. Alright, le ntombazana ke memaqabuka ndiyathanda uba ootishalakazi nootishala besiXhosa ndibalungise. Kunento endiyibiza ngoba yi-misconception ngoNongqawuse. Abantu abalwa iBhayibhile bathi uNongqawuse wasithengisa bayaxoxa. Yivani the reality about uNongqawuse namhlanje. uMajeke uprofeta into ezokwenzeka ngentombazana ethile angayibizi igama. Athi le ntombazana izawutyhilelwa nguThixo ithethe ilizwi ithi malenziwe. Kulonto ezakwenziwa kuzofa inkomo imfuyo yonke ilizwe linuke. Lonto yoba iphuma kuThixo esenza idini lokubonisa okokuba liphelelwe idini legusha lenkomo nebhokhwe. Sashuba ke ngoku lento yayenziwa uNongqawuse yayenziwa nguThixo enilumkisa nge-entrance ngento ezakwenziwa yobuthi ekuzawusetyenziswa the knowledge yethu ngamasiko. Singaboni basivulile kwangena uSathana, kwangena iwitchcraft. Uthi uThixo mandenze idini so that zife ezinkomo nezigusha nezibhokhwe ukuze zingabe sanonisa. Mandenze idini. Lento wayenza ngabani? ngoNongqawuse. Lo bathi abantu wow kwathetha abelungu bamqhatha ayikho njalo. Qha isiprofeto sikaTata uMajeke safulfilwa ngoNongqawuse. Kungelishwa kuba into ebuhlungu xa izalisekiswa izalekiswe kwe ngawe uba ngumuntu ombi ebantwini. Mamelani, esi siprofeto sam sikaThixo ke andinike sona apha Eastern Cape ngo-2020 kudibene abaprofeti base-Eastern Cape bonke eMonti. Kwathethwa isiprofeto ezihle kwacaba esi sam sosodwa esingathethi kakuhle besithi kuzoba khona i-prosperity, i-success, izinto ezinhle. Sabe sithe sam uThixo uqumbile. Akukho kwanto enhle emanilindele ivela kuThixo esasiqumbele singabuyelanga kuye qala. Ndathula. Xa kuqala iCovid bafowuna abandifowunelayo, Tata Madikiza sicela uxolo. Kuthe kanti esona siprofeto si-right, si-correct, siphuma kuThixo sesisithu sesisakho. Thina bonke baprofeti besiphaya sitsho ecaleni. Jonga besele ngelo xesha bendiyuce bandiyuca nditsho befundisa
ndibonwa njengomprofeti wobuxoki othetha izinto ezenza abantu boyike. Kunjani ngoku? Kunjani ngoku? Xa ungumprofeti sulindela ukuthandwa ngabantu. Xa uthunywe nguThixo sufuna ukukholisa abantu, suhamba nemajority kuba iyi-majority but ingenzi yona. Akekho umprofeti okathandwe kakade, ingakumbi endaweni yakhe. Abantu bafuna izinto ezi-quick, ezi-fast, ezifuna ngokuqhobololo. Once ubaxela indawo ende yofumana into, athi sobuya ngawo. Abantu bandiyucile, amakholwa andiyucile. Ndangumuntu ombi ndibulaleka ngesiprofeto se-South Africa. Kunjani ngoku? Uba ngaba kwaloqala ukhulile zangamanyelwe, nontsikana zangamanyelwe, ayiqali ngam emaXhoseni ukuba uThixo avuse umuntu atyhile imfihlelo ngaye emaXhoseni, asuka amaXhosa angambonele lutho. Ayiqali ngam bendilele kakade, because apha nguThixo lo othetha kumajeke ebonisa umzontsundu wamaXhosa izinto eziza kwenzeka before zenzeke, ewayala ewalumkisa njengam lo. Yabona ngo sebandela ngamasiko kundimuntu ombi gqithi apha kundiyazazi. Yo ndimbi gqithi, yo ndimbi mani. Uthe bani mayeka amasiko, yo ndimbi, ndiyanuka ngwapha kuni, mandinuke. Sawubona ozogqibela, hambani niyowenza ezombeleko ezontonjana at your own high risk after this. Chokuni ngqo, andinibhaleli. Nizombona uThixo xa athe wazidina, wazendaweni yenu, wazonilumkisa, nahlala ningamaqili. Nizawumazi uThixo Mamolweni, ndiyanixelela. Next year nonga ningandibiza ndoba sendingasafumaneki ngomhla. Next week on Saturday we move home. See me now, see me no more. Nizawundikhumbula kanene. Bendicenga abanye abantwana komnye umzapha ndibacengele uYesu, ndeva umoya wam uyalila, but abantu ngamastabhoni bazonililela. Andixoke tata, I'm prophetic. Yabona next year, in fact kwa uDecember lo uza jongani banqojongani le team siqale this year emanfre elibhacweni satsho lento. Ndaphuma ndaye ekhaya esaphukanduka ndisho lento, andahoywa elalini yam apho ndizalwa khona. Babona uGcobani unyana kaMandla Nkosi, babona uGcobani unyana kaMambuyisa, ababona ngumthunywa ngoku. Akasazange ekepusi yoba ungunyana walapha, ngumthunywa. Kodwa ngoku ndinesimemo esicela ndiphinde ngentente elalini. Ndathi unotsha, not me. Ndathi hlekani nizondilanda imthatha ngendleke zenu. Chomne elalini yam. Dala ndibacenga bengandihoyi. This is my time. Ayinancenga lokho sendinga nosancenga. Ndikucenga ndijonga ucenga ukugqibela. Sizawubona ozawugqibela phakathi kwakho noThixo wam. Zange ndaluza umuntu ndinoThixo, kuluza wena. Mamolweni bangcwele. Amen. Ndiyanothusa na? Amen. Ndiyanothusa na? Amen. Senizigqale ezi zinto ndizithethayo sendingasekho. Abanye kusasebumnyameni ngoku, semuntu othenga lotana akasazigqazi. Shabantu apha. Hey! likaThixo. Masiyeni bangcwele sizovala. Siqale kade namhlanje. Ithi ke loo ntombazana ayikuthetha izinto zomqala wayo, iyakuthetha izinto ezithunyelweyo. Yayiva laa nto nongawuzi? Maze ningalili kuba ezo zinto ziyakwenzeka ekuhambeni kwamaxesha. Prophecy. Sidlule ke ngoku. Indawo yesine, hayi ke ngole ingcwele iweskele.
Indawo yesine lixesha lomnyama or lomnyama okanye ixesha lembonde. Elo xesha ke liya kuba lixesha lifana nesifiko sokusa, lona liba mnyama ngokugqithileyo, kanti kuthi qwenge kwalo sekukusa. Elo xesha kuya kukhula ukungevani. Hayibo bangcwele kodwa kuhle uprofeti abantu bangakuhoyi. Le nto ebhalwa yilenzeka ngoku ithi kuya kukhula ukungevani nokungeva kwabantwana. Hayibo, uhlanga luya kuchithwa lube phansi kweentlanga ezingaziwayo ezingwanyanayo. Ubukhosi buya kuphelelwa ngamandla butshitshe bube yinto nje yomlomo. Ubukhosi buya kuthi butshitshe buphelelwe bube yinto nje yomlomo. Akunjalo abancane? Inkosi ngoku nyabama sezidelekile. Ubukhosi abusenantoni? Laa nto iphakamisa kuqala. Niyabona nabancane? Hayi, la mfana ngiyekele uze kum. Ngisho mnyamlandi njengam before nibesha. Ngiyekele la mfana uze ku-Hotman ku-Rakator. Hotman yakhe Rakator. Ekuse. Yes. Ngelo xesha abantu abayikuzazi nalapho baphuma khona nalapho basinga khona. Akunjalo na? Kuya kufumana kube ngumnyama or ngumnyama imbonde enjalo. Kodwa ningazilahli nizincame nina. Noko inxenye iya kuba seyithengisa nangabantwana bayo. Sisiprofeti wesifuthi siyenzeka ngosihamba. Maze nina nijonge kulaa mqulu. Niujonge nasemini nasebusuku kuba uncedo luya kuvela ngokwaziwa kwawo okukhulu. Niyatengwa bantu baseMamolweni, khanibuyeleni emqulwini. Uncedo lulapha, impiliso ilapha, inkululeko ilapha, ubutyebi bulapha. Yonke into ongayiphitha uyifuna nansi. Akalalanga mnandi mama, ndawonitsho kamnandi. Thuthuzela. Yabazana mama, uyaqongqotha uMadikiza. Ndithi akekho umuntu ongathakatheka ethe wadla le ncwadi wazaliswa ngamandla kamoya oyingcwele. Siyavana? Xa siya ekuvaleni, yesiliyandivumela. Nansi into endifuna ukunipha yona. Oh, mandigqibe. Eke indawo yesihlanu ezayo, kanye kwelo xesha lomnyama kuya kudileka imfazwe engangamfazwe, kodwa ayikuza kuni ngobuso apha uprofeta i-Anglo-Boer War. Emveni kwalo mfazwe ke, ukuba niujongile umqulu lowa, niyakuzuza isicwili sobuntu. Kodwa elona ngiliyalezayo phezu kwayo yonke loo ngqokoshishi yezizwe neentlanga neempatho ezimbi, leli lokuba zenigcinane, nazane, nibe ngumntu omnye, ningaze nizilahle iinkosi zenu. Okuyaba besemhlabeni belela inye bezini bebandezelwa zizi lingo Jongan, nazi imfihlelo. Ciao.
Yakwazi ukufunda. Yakwazi ukufunda chawo. Ngizokufundisa. Ngizokufundisa. Bazalwane andixoki. Andinga inkonzo zenu ndingaze undermine seven. Andinga abefundisi benu ndingaba undermine. But into endithethisa kalukhuni ngolhlobo. Kunini ndicenga bazalwane. Into yenza ndiblaste kanje. Kaloku bangcwele apha eStern Cape ndiqale ukujikeleza ama-radio stations ngo-2006. Akungoku nisiva ngoMadikiza eUSRFM. Kudala neva ngam and oko ndashumayela le ntshumayelo andikajiki. Into yenza ndibe ngathi ndihorho ngoku. Ndiyabulldoza. Noko bazalwane noko. Akekho umuntu ongacenga abantu bakubo kangaka ngento ayaziyo uba yinyaniso bangajiki kuphinde bemnandi kuye. Bazalwane, trust me. Ndizoninceda apha. Bazalwana, andifuni cawe ngani. Angakhona amahlumela njengotshawe apha. Because ingxaki yabantu abanjengotshawe endifike bengakholwa. Xa ndimkayi kodwa wangeke ndikwecoza la. Kanti bendifuna uba babe lapha befundisa njengoba umxaba. Athi hayi ndimbonile umfundisi obesiya phaya. Imfundiso uzivile ndingamlandela. Ngubani ozawulandela umfundisi ongazivanga ezimfundo? Uzawuzilwa nje. Zawulwa ngulo kanye befama uyazinyomfa kuwe. Nisekhona bazalwane, into abangaba angandifuna amagqwirha yinyaniso le ndinixelela yona. Thixo ndinganinceda ndingathini madoda? Oh bomama bam, yini Thixo manincede bomama. Bomama niyandiva. Bomama bam niyathanda uba imizi yenu ibe nje. Niyathanda le nokuphephethwa kwabantwana benu bazalwa kabuhlungu kangaka. Yebazalwane andixoki, ndiyazi uba abenkolo yemveli bazawuthetha kakubi ngam. Bazalwane andiboyiki nabo. Ngubani ozawugqibela? InguMadikiza nabo sawubona. Ayibet. Bazalwane, challenge wonke umuntu olwa lento ndiyithunywe nguThixo, ndiyamchallenge. Noba ligqirha, noba ngoyenkolo yemvelo, soke sibone nanku uMadikiza bekhona bona. Ndiyanicela bazalwana, ndiyanicenga andixoki. As such bona abalekwa ngamagqirha, birds of the same feather flock together. Manje ukhomusha xa uthuka. Manje ukhomusha ngezingezi yazi. Phofu nokugodwa. Ngena kamnandi weko. Anointing. Ifale ingene uyikhiya kade before ikinye. Hallelujah. Bazalwana. Hayi kakubi, ndiyanicela bomama bam, hayi kakubi, andirhaleli iinkonzo zenu ibe ngathi ndiyazibetha. Oh yini bazalwana, iyandidla le nto yokuthwetyulwa kwabantu. Ndinicele uba bathwetyulwa kanjani ningandiva. Ngenxa yexesha ake ndinibonze nje into ibenye, le nto amagqwirha anibetha ngayo. Khawuze mfowethu. Bazalwane bam, le nto yokuthakatha yile into enje. Mandilande ezweni mfowethu, le nto yokuthakatha ngizomka ngekheshi ngoku. Yafuna umka? Ulizesheke keshi. Angosukuthe na? Hayi mama baba sukuthe. Hayi man sukuthe man nguwelo. Ngiyabaza abantu mna tshini. Hallelujah. Jonge sukuthe.
nasi iBhayibheli apha kwabaseThesalonika sike sifunde ke abokuqala chapter 5 verse 23. Wanga ke uThixo woxolo ngokwakhe anganingcwalisa niphelesekile, uthi ugqibelele owenu umoya nomphefumulo nomzimba ugcinwe ngoku. Bazalwane, wonke umuntu othakathayo ocumba asazi ukuba bathakatha kanjani amele ke mna ke njengetisha nditisha ukuthakatha. Ngicela ezi-arame ezilapha zizobona ziphuma ngo-11 ngo-12 sendizaba ziphuma xa kutheni mna. Let me tell you, ezi-aram zithemos aba bantu ngabantu baxhaphazeka, abantu bayintoni yenzekayo ukuze bakwazi ukuthi ndonixela ke mna ke siscripture yiBhayibheli ithi umuntu unezinto ezintathu: unomphefumulo, unomoya, unomzimba. Ndithi ngumphefumulo, ngumoya, ngumzimba. Eyona nto istrong ke emntwini ngumoya more than umzimba. Siyabona abangcwele? Right. Yintoni ebangela uba umuntu isiqu sakhe sibe lapha, esinye sibe sithakathe eGoli? Animbonise. Xa umuntu azophuma nje bezophuma ngoku kwenzeka lento, umuntu unezinto ezintathu: unomphefumulo, unomoya, unomzimba wenyama. Sevana? Ezi zinto zontathu akumele zithi match, zincibane. Umele unyama azenzele umsebenzi wakhe engakhoshanga moya, umoya enzo wakhe engakhoshanga nyama. Siyavana? Benza umsebenzi omnye ophuma omnye bobathathu: unyama ngenyama, umoya ngomoya, umphefumulo ngomphefumulo. Siyabona kancane? Right. Ukuze kube khona elilizwi yingcotha bathakatha. Umzekelo, if apha kuni kungakhona umntwana ngoku ongubhodi 2, ndingambuyisa ngoku. Siyabona? Ayomilingo. Ndithe umqulu ingxaki nini umqulu niwufunda loba ube ulwazi. Mna umqulu ndiyawukhupha apha. Nje umqulu yaphilisa. Jonga, xa umuntu angubhodi 2 ndimnceda, ndiya ezwini, anisatshile iBhayibheli selapha kum, yincwadi yamaHebhere. Ndinifundisa ukuthakatha ngoku kwezwi kuchapter 4. Jongani, andithi umuntu ungubhodi 2 ndifuna ukumnceda ngezwi. Chapter 4 verse 12. Kuba ilizwi likaThixo liphilile, lisebenza, libukhali ngaphezu kwamakrele onke antlangothi mbini, lihlaba liphumele, lide lahlule umphefumulo kwanomoya. Niyaliva ilizwi? Liyathetha. Lithetha ukuthini? Kwenzeke impazamo xa umuntu ezokhwela ekheshini. Umoya nomphefumulo. Ngicela manje abazi abafana bayi-2 please man, manje xesha liphile manje abafana bayi-2 manje sesikana abafana bayi-2 sanukoyika nizotsho ningathakatheki ke njengosukude lo yisabafo nomnyazo ngafuna uthakatheka. Ndimncede ngeke uphazasana saphi uthotyulo manisa. Thixo yisabafo wena amantombazana sishumane sa khawuze manincede. Yo ishumane besawufumana apha namdisilayithisa abo shoziza yo. Debuza ingqondo madoda uxolo phuthe mfa ezintwana. Debuza ingqondo madoda ezintwana hayi manje. Okay bancane. Naku ke xa umuntu ezothakatha sevana, ubhuti umele umzimba wenyama, ngumphefumulo,
ngumoya. Akumele ukuba umoya umanyane nomphefumulo. Siyavana? Once umoya umanyane nomphefumulo, ziphuke manje. Ekosibhuti. Once umoya mkhosha ngani? Which means ngo xa kudibana umphefumulo nomoya kuphuma isiqu sesibini somuntu esingumoya esingabonakaliyo esinje. Abephuma entungo, what happens? Usathana wabanika ubuthi bokumanyanisa umzimba, into errong akayifuni uThixo. Xa beyothakatha kwenzeka imajor, kwenzeka i-bi-location. Yintoni i-bi-location? Kukuba kwindawo ezimbini ngaxeshanye. Ithi loo nto omnye umzimba noba ungaya kuxhegwazana elithakathayo wofika likhona ngo-1, 2, 3, 4 kodwa ekho likhona. Kwenzeka i-bi-location, kushiwa lo mzimba lo wenyama. Lo mzimba kwenzela ntoni? Xa umzukulwana ethi ndifuna utshontsha mama, uthatha ishembu nomzukulwana. Phela kodwa angayenza ke leyo. Ngumzimba ongenangqondo, ingqondo imke nomphefumulo yadibana. Kaloku isoul, xa ngesoul umphefumulo usebenza ngengqondo negazi. But igazi lawusiwa apho kuwenza ngantoni? Ngomoya. Kudibana ntoni? Umphefumulo nantoni? Nomoya. Xa kudibana umphefumulo nomoya, kwabaseTesalonika bokuqala 5:23 kwehlulwa laa mntu. Then kwenzeke imajor. Ngulo mzimba abantakwethu ophuma uye eZimbabwe, ulapha eMamolweni. Ngulo mzimba ophuma uyokhangela abantwana bakho eMthatha, ulapha. Ngulo mzimba ophuma uyomosha abantwana benu ePitoli, ulapha. Lo mzimba ungumoya uphuma entungo, awuvulelwa cango. Ngula mzimba ofana noYesu emva kovuko wangena kuvaliwe. So umzimba abathakatha ngawo abathakathi ngalo, bathakatha ngalo. Abenza esikolweni, njengoba ndibizwa esikolweni, ndifika abantwana benu kwenzeke lento. Umzimba usesikolweni, pha esikolweni unenhloti, ubetha abantu, unamandla. Indlela oba namandla ngawo lo mzimba xa uphume kulo, unganilifta nibahlanu, because ayingomzimba ncam, ngumoya omdaka. Sivana? Then pha esikolweni bayakhala abantwana, bagcwala iyathi, bazinyoka, bayarhubuluza, bawe phansi. Kwenzeke ntoni? Umzimba wakhe wakwamoya nomphefumulo kwenzeke imajor, waphuma emzimbeni. Ngoku nimjongile lo, ayinguye, ngupokobhala nje wakhe. Bayamsebenzisa phansi kwamanzi, phansi kwamahlathi, kwiindawo ezikude. Nalala ngathi niyathakatha, yazi. Hey Nkosi yami, ndithe bazalwana nina nilazi izwi. Xa ulanda umuntu unelizwi, unomoya oyingcwele, usebenzisa eli lizwi lamaHebhere chapter 4 verse 12. Kuba izwi likaThixo liphilile, lisebenza, libukhali. Yabo anisajonga ngo likuba ndithi lingaphezu kwamakrele okanhlangothi mbini, lihlaba intoni? Antu ndithi abangcwele libalani ngomoya engcwele nidla amasiko. Ngeke uyenze lento uba ungumfundisi omane sazibhekile kwakho, uba ngabe ungumfundisi omane ejeleza yonke lelo yami uthaza libhekile. Ngeke uyenze lento, never. Akubethe amademoni alo, chala amademoni benohamba izichiki zelala. Umsulwa
unomoya oyingcwele ulazi ilizwi ufika umntwana ejubalaza apha wenze izwi lithi ilizwi izwi likaThixo lahlula madodana xa ndithi mnohlukane lohlula umphefumulo kunye nomoya uyekananga lo kanyathana nyani guys siyavana andiya ezikolweni abantwana bengo-42 ndifika benze kanje ndithi ngezwi ngomoya oyingcwele ndohlule athi umntwana ndibuyila ngisathana buyephi ndibuyila aphelwa andithethi ntsomi ndiyenze aphelwa ndile ni bejongile abantwana besinuka kuyinto engeyokutyadidi nathi izwi mqulu bonisa amaXhosa ukwamqulu akasetyenziswa ngamaXhosa uthe unedust ezindlini zenu umqulu andikhuphi madimoni ngegama lam ndithatha igama apha ndithi ngegama elilapha phuma ayonto kaMadikiza hlukanani nenyama zamasiko qala nisarhala libalani ngamadimoni ekuzalamba umntu apha yabangcwele akuncedi nje nizamfuna umadi noba yabona ngo abaniqumbelanga abanye nizawundifuna mani uyathanda uthande diska yi-1 noba ningandiphakamela ngokuba anifuni ngezinyanya kuthethwe ngayo heyi isinyanya ndinaso ngeke unqule isinyanya ube noThixo nomoya wakhe sendisho ngqo labantwana uphethe iBhayibhile umbethe ngayo akubhulwa ngayo uyayidla ibe lapha iphume kuwe inomlilo inamandla ikhupha idemoni lapho ungambetha ngeBhayibhile phuma demon iyadliwa lento iyadliwa ibe semathanjeni ibe semongweni ibe segazini xa uphuma nesithunzi sakho baleka mademoni nesithunzi xelise ngamakho mama engamakho akunomqalo oxabayo ndisatisha mama wami ndihamba ngecorona yeziya ukuthi icorona kanti sendihamba nesithunzi samazulu kwadlula umuntu onomqalo oxabayo wabethwa sisithunzi secorona yami because ngaphakathi kunomthunywa kaThixo waphila umuntu ukhona umfana bethi ngwapha umfana mina umfana uthi ndafika esibhedlela besiya komnye umzapha kwaba khona itestimony uthi umfana ndadlula ibhedi esambeni ndaya kuye seyisifa ndathi phipha besebenza apha emazantsi akuyontsomi we andithwalanga nantsi into khanidle nento mampondo sesiyavala uthi izwi shaphapha ribaboshapha kapapapapasha uyaphiliswa yes uyaphiliswa namhlanje moya qhuzula soze uphinde bekuwe in the name of Jesus moya ongendawo awude izakubambe madoda ubambeni ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu moya ndini awunasabelo mawusebenziswe ngokupractical mawusebenziswe practical not theory in Jesus name be free phakam yakahlale phansi seyiphilile yabona namhlanje sukuthi philisiwe sukuthi
awuzophinda uxhuzule. Moya ndini woxhuzula, moya kaSathana, moya ongcolileyo, ndiyakuyalela kule ndoda ngegama likaYesu waseNazaretha, ndiyakubopha. Madimoni okuwa, madimoni oxhuzula, madimoni kaSathana, ngegunya labupostolo, ngegunya labuprofethi, ndiyakuyalela Sathana, umzimba awunasabelo kuwo ngegama likaJesu. Be free from epilepsy. You are healed. Amen. Ngiyambona uThixo. Nisambuza uThixo. Nisambuza uThixo. Nisambuza uThixo. Phakamani sibonga uThixo. Ungcwele, ungcwele, ungcwele. Namhlanje wonke umuntu ogulayo onesifo sokuwa, wonke umuntu oxhuzulayo namhlanje azapha. Ungcwele, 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 online ngumuntu othi ndimela umuntu ongekhoyo oxhuzulayo uma phezulu kwaba. Ungcwele, ungcwele, uThixo wenza ngabomi kwaza usuku ude apha because bengasuyenza lenkonzo. Umoya ngifuna ukumamela. Into yenziwa namhlanje kuphiliswe abantu. uThixo ubeyangele kubani baxhuzulayo. uThixo namhlanje
uhambele kubantu abanesifo sokuwa. Njengoba umele umuntu wakokwenu apho ngemva, andibeke isandla kuwe, uze wena uthi ndimegephini ngobani umbize ngegama. Bangcwele, andifuni nindenze uThixo. uYesu washumayela umlwelwe kungaziwanga naye. Uthi kulomuntu, ukholo lwakho limsindisile. Ndicela wonke umuntu ozomela umuntu apha abe nokholo ukuba lo muntu ndimmeleyo ngolwami ukholo uphilisiwe. Zabona bangcwele, uThixo bangcwele akahloniphi umuntu. uThixo akahloniphi umuntu, uhlonipha izwi lakhe. Nami lento enizoyenza apha andiyenzi ngoba ndisithembile, ndithembe uYesu ondithumileyo wayiwenza lo msebenzi senyameni negazi njengami. Uba ngabe uYesu wayenza ndibe nami ndithunywe nguye, lento wayiyenza kumele uba nakum yenzeke ngegama lakhe. Homezana zethu lapha ngaphambili so senze lo mthandazo emveni kwami. Nje Nkosi Yesu, ndixolele, andazi noba ndim noba ngabazali, kodwa into endiyaziyo namhlanje ndizuza ukuphiliswa kwesi sifo. Yesu Kristu, ndiyakwamkela, uyinkosi yami, ungumsindisi wami. Xolela zonke izono zami. Kwanamhlanje ndenza lenceba, ndiphilise ngesandla sakho, ndibe ngumqondiso kulelani, ukuze igama lakho abantu baloyike, balithembe phezu kwento zonke ebezithembile. Babona amandla okusebenza kwakho, usenza imiqondiso egameni lakho Yesu. Ndiyamkela ukuphiliswa kwezifo zonke esemzimbeni wami. Yes, moya ingcwele. Power, yes, Jesus. Moya sathutha phuma lo mntwana. Phuma moya ndini ngegama likaJesu. Ndiyakukhalimela, phupha out of this body in Jesus' name. Be free. Awusayi kuphinda moya ndini usondele kule ndoda, nalapho ubuphesethwa khona ndiyakucima, ndiyakurivesa Sathana. Moya ndini wesichitho, moya wedungamzi, uphelelwe kulo mzimba. Ndiyakubopha ngezwi likaThixo. Matthew chapter 18 verse 18, ndikubopha emzimbeni apha emhlabeni, botshiwe ezulwini. Ndiyakusikelela namhlanje, khululeka, be free, be delivered and be healed in Jesus' name. Kunjalo ngegama likaYesu namhlanje uyakhululwa komabophe abakubopha impilo yakho. Uyakhululwa, uyakhululwa, uyakhululwa. Moya ndini phuma, ndiyakubopha. Moya wokuxhuzula, moya wasagxuthwane, moya ongcolileyo, moya kaSathana, ngegama likaYesu Kristu mNazaretha, phuma kulo tata, phuma. Ndiyakubopha, ndikuphosa in the pit of hell. Ndiyakukhalima, hamba Satan, ungaphindi kuye. Be free and be healed in Jesus' name. Hamba uyofunda mntanami, ungazuphinda ugule. Ndiyakukhulula, hamba uyofunda, isikolo sikulindile. Awusayi kuphinda uxhuzule moya wentaka ebekuvelela. Ndiyawukhalima, ndiyawugxotha ebomeni bakho namhlanje. Be free from epilepsy, be healed in Jesus' name. Hamba uyofunda mntanami, hamba uyofunda, hamba uyofunda mntanami, hamba uyofunda, hamba uyofunda, hamba uyofunda. In the name of Jesus, receive your healing in Jesus' name. Be free from epilepsy, be healed and be delivered in Jesus' name. Hamba mfana amafunda esikoleni, pase kakhulu. Moya ingcwele inkosi ngomfana Thixo, akhona inqabela Thixo, ungawenza umqondiso ngaThixo. Mphilise lo mfana Nkosi, mphilise Thixo wami, ilani bona amandla wakho Thixo wami, in Jesus' name. Be free from epilepsy. Moya ndiniphuma, ungazophinde kuye lo mzimba, in Jesus' name. Be healed.
mina bangcwele andizobeka sandla kuni because ayikho uni. Ndizocela uThixo wami anenzele inceba. O lo uyagula ni? Okay. Okay. Befuna kodwa ayiso yonto na efuna nikhulule. Nanto mama uyafunda? Ufunda? Abemthaka. Ufuna uba yintoni? Ufuna uba scientist. Njengoba as from today uzawufunda uhala bathakathi yeva. As from today uzawufunda uhale amagqwirha. Iminyaka bekubophile ngosuku lunye uYesu uyakukhulula. Receive your healing in the name of Jesus. Moya ndini yaxoka ndikubopha ngegunya lokuthunywa kwam nguThixo. Yonke imimoya enjengawe ndinikwe igunya ndikubopha ngalo ngegama likaYesu Kristu bopheka. Ndiyakukhalima ngoku. Phuma ndikuphosa in the pit of hell. Yohlukana nomntwana. Mntwana wam ndiyakukhulula namhlanje. Be free from epilepsy. Be free from this sickness. In Jesus' name, ndakhulula. Be a scientist as you wish. In Jesus' name. Dalamba fundi. Jonga nangijonga. Imali ungayiweva. Awuyolakhe uzofuna ngemali. Uzofunda ufundiswa nguThixo. Uzofunda uyityekeze. Xa sele uyigraduate ukhumbule uba ndakubeka isandla. Wakhululeka, wafunda. Wayinto bebewugqibile umzi xa bebetha umntwana njengaba betha umzi bayaxoka umzi wakho soze uphele in Jesus name. Cela ke abangcwele ngoku ubambe nje umbambe lo muntu ommeleyo ne umbambe kokhona. Uzothandaza mna andizobiza amagama uyamazi ummeleyo Thixo. Just qhomeza zakho nje unikezele wena. Thixo kaloku ngumsebenzi wakho lo wokuphelisa abantu bakho. Thixo wami ama-satanist, amagqwirha, abathakathi, abantu bakho Thixo babakhohlakalele. Undithume oko Thixo wami ukubahlangula kulo moya, ukubakhulula kulo moya, ukubasindisa Thixo wami noba bekho bona ukhona ngezwi. In the book of Proverbs chapter 15 verse 3 uthi Amandla amehlo wakho akuzo zonke indawo ehlale bonela amalozi nabangalungileyo. Thixo wami njengoba uYesu wathi noba kayanga endlini wesicakase wegosa lakomkhulu wathi kholo lwakho lokuphelisile. Thixo wami ngezwi lakho in the book of Psalms 107 verse 20 wathumela ilizwi wabaphilisa kwizifo zabo wabahlangula kwizifo zabo zoxhuzula. Thixo wami ndithumela kwa elo lizwi ngomqulu, ndithumela ilizwi Thixo wami uthe masiuxokise umqulu ukuqonda oku. Wandipha umqulu Thixo, wandibabala ngezwi lakho. Ndiyalithumela Thixo wami kula makhaya kwaba bantwana bakho ngamagama wabo Thixo yabazi. Ndithumela lo mlilo ngegama likaYesu, ndithumela olugobo liyababamba liyabaphilisa ngoku makube njalo in Jesus name. Ufike nje umbambe umbonise ikhona into ozovuka ithule wena ozoyibona thikwanisikele singahlala phansi bangcwele ngenxa yexesha. Okay, kuthi khona umuntu oqala ukuthandaziswa ayeke into ethile akhale ukuyiyeka. Intombazana ne mayizela ntombi ingosana. La ntombi ethe icela ukuthandaziswa iyeke into ethile asizibiza ngegama into ethile iyaziwa yiyo le ntombi. Isamntanami nalamfana bewenza apha ufuna uyeka into ethile. Abantu abanento ethile zabo bafuna uziyeka asizubizwa amagama into ethile siyazihlonipha into ethile. Inkosi mntanami ndiwakusikele imani kanje. Wonke umuntu onento ethile afuna ukuyiyeka ziyashiyana into ethile. Into ezithile umuntu onento ethile afuna ukuyiyeka
Ntombi, yiza nentothile yakho uzoyiyeka. Asizibiza ngegama intothile yaziwa kumnikazi wayo. Umuntu onentwethile yakhe athi ndidiniwe. Ingane iqhaga lesinefu yiza wethu hlukana nani mama. Ndiyanaza kumaqhaga ni strong nikhonza nawo. Ngale bajoka impumulo ngoku. Khona impumulo ezachaza bayi befana uphanga phambili wena kuba isinefu siyavakala. Hallelujah. Hey, yabanga uchawe hey, andiyazi lento ezokuzwa nguThixo ngale ndoda. Uyamxola uThixo. Uyamxola uchawe. Bana bam, ndingumuntu nami sevana abantu bam. Don't trust me. Trust me God, eh? Don't trust me. Never trust a man. Noba ngumfundisi wakho ungaboza umthembe umuntu. Because angakuphoxa umuntu usumthemba kusho iBhayibheli kuthiwa bathande bonke ungathembi namnye. Amen. So mna andingeke ndiniyekise kwanto mna bongeza ba nami ndinentontono kwami ndinentontono okwami endingase ndiyekise nguThixo qhale ngo igeme yenu siyavana. So le ntontono uThixo ndithumileyo uza kuyekisa not him. Siyavana. Zeni trust lo Thixo ke sendingasekho mna lo oniyekise intontono. Siyavana. Ngizobeka isandla mna ipoqo intontono yaziwa nguThixo. Andifuna ukuthi abotshwala abantu hayi zintontono qha. Kukhona lo muntu ofuna uyeka ikwekwe cha hayi Thixo wami uyoyika. Lo muntu ofuna uyeka ikwekwe makezapha uzawumitha ke tata. Oh, ufuna umitha? Ufuna imali 350? Yemntanam iza kumithisa le kwekwe. Khawuyapha uyeka intontoni le. Iyana ntombi. Iyabafomana. Uyashiyeka umithisa ha. Yemadoda bafana laba ba strong man. Bafika amantombi. Mama ndiyaqala ibona indaweni nje ibe ngabafana abafika intontoni. Amantombi laba safuna ukuvula. Sibhuka. Amantombi asafuna ukuvula sibhuka. Bhuka. Sawuhlangana ngasokuthiwa kuyahlukuhlwa mntanami akumnandanga ukuzala buza apha kumi. Mina nisindileyo ekheleni balekani ningeni asiphamba ngcono sibaphe ifavor kaThixo. Bana bam ndibeka isandla nje nina esami isandla sesomuntu. Oh Yehova, thank you for anointing my hand. Thank you, my God, for anointing my hand. Thixo wami ndiyabulela ngokudoba isandla sami kuba Thixo wami sizokwenza umsebenzi wakho wokuhlangula, wokukhulula, wokukhusela, wokusindisa, wokuphilisa nokusikelela egameni lenkosi Yesu. Thank you Jesus. Ala ngale ndoda Thixo yasemachawe yinika lethu ifunayo Thixo in Jesus name. Nika lo mntwana Thixo uyayazi lento imhluphe mina sebusuku afuna ukuyiyeka. Thixo wami miyekise ngegama likaYesu. Ndiyawukhupha wonke umoya okukhathazayo ngento yaziwa in Jesus name. Be free mntanami. Wonke umoya mntanami okuhlupha ngento eyaziwa nguwe engakuphumziyo namhlanje ndiyawukhalima, ndiyawuqalekisa, ndiyawudestroya. Khululeka kuwo in Jesus name. Kwenzekile. Cry noma mntanami usubasanile. Ntombi usubasanile mntanami Thixo ukuvuyele. Inyembezi zakho athi umusele inyembezi zeminyaka
Uyayazi nasemtshana nescience ndikubona ukude, ndikubona umntanam ufunda, ngibona ufunda ibachelor, ndikubona upasa with mathematics and science. Hamba in Jesus name. Inyembezi seminyaka azingefe Uthandiwe nguThixo. Shapapakalikabosha. Rapashakaposh. Repapapasha. Parapoposhakapoporika. Uthandiwe nguThixo. Uthandiwe nguThixo. Uthandiwe nguThixo. Yes. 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 Komnye kancane sikhola ngayo. Hamba ukholo lwakho lokusindisile. Hamba ukholo lwakho lokuphilisile. Hamba ukholo lwakho lokusindisile. Ukholo lwakho lokukhululile mntana. Longo omnye wabantwana xa ndandiphethe ixilongo first day ndihambelali wandijoyina nee-friends zakhe. Namhlanje ndanditshilo. Yes. Ndanditshilo. Yes. Ndanditshilo that day. Ndanditshilo that day. Hude manikeniki. Hude manikeniki. Hude manikeniki. Thank you, Jesus. Yes. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Tanam, uncedele kwa izolo wena. Uncedakele kwa izolo wena. Ndiyaku-ayina nje namhlanje. Yesterday, ugqibela uThixo. Apho ngaphinde wona. God bless you. Sangolana.